Hola, hola, hola amigos de YouTube, ¿qué tal? Bienvenidos a mi canal, amigos, amigas, bienvenidos, bienvenidas a un día más a Verne, The Shape of Fantasy, que ya estamos llegando al final de esta pedazo de aventura que la estamos disfrutando aquí juntos. Y la verdad que estoy con muchas ganas de seguir, saber qué es lo que ocurre con Nemo, ver si podemos parar el plan de genocidio que tiene Nemo preparado para contra la nación. Y ver qué es lo que ocurre con nosotros. Así que acompáñame por favor en este nuevo capítulo de Verne. Y si os gusta este contenido, como digo siempre, fuerte like, suscribiros, me hacéis muy feliz. Creamos una comunidad increíble a través de los videojuegos. Y yo no me enrollo más, que tengo ganas de saber qué ocurre. Acompáñame por favor, acompáñame. Vale, deberíamos... musiquita. Vale. ¿Cómo sabotearemos la vaina? Es la pregunta. The best approach is going for the most damaged system. If I find Maddie, maybe I can get a clue. She knows everything going on inside this prison. Vale, nueva misión principal, sabotaje. Encuentra a Maddie. ¿Dónde estará Maddie? No, aquí no. Nemo's organ has always fascinated me, and also gives me chills, just like the captain. Venga, venga, menos musiquita. Voy a seguir alineando un poquito. ¡Wow! ¿Y eso? ¡Buah! ¡Qué chulo, tío! ¡Qué guapo! Monstruos marinos. Vamos al puente. Ese no es Maddie. Le probamos nosotros por aquí, a ver. Vamos a encontrar a Maddie. O puede decir, a ver. Petro, no. Vale, Petrov es ese. ¿Estará Maddie en el puente? ¿Esto qué es? Ah, el mapa. I still have some stuff to do. Vale, vale, vale. Aquí no está Maddie entonces. Vale. ¿De dónde podríamos ir? Bibliotecas, armería, suministros. A lo mejor está en suministro. Vamos a ir a por ahí. ¿Cómo puede que esté en suministro? No lo sé. Mon Dieu! The riches he amasses are spectacular. Ultimately, Nemo is a man, and his heart beats when faced with the power of wealth. Ahora que podemos estar aquí. Nautilus, 8 coleccionables encontrados. Ahí ganamos un trofeito. Bueno, Nautilus 3, sobre el reciclaje de aire y nutrición en el Nautilus. Podría fabricar el aire que necesito para mi consumo, pero es inútil, ya que asciendo a la superficie del mar cuando me place. Sin embargo, si la electricidad no me suministra aire respirable, al menos hace funcionar potentes bombas que lo almacenan en depósitos especiales, lo que me permite prolongar, si es necesario, todo el tiempo que quiera mi estancia en las profundidades. Hace tiempo que renuncié a los alimentos de la tierra y no me encuentro peor por ello. Mi tripulación es vigorosa, no come de manera diferente a la mía. El mar satisface todas mis necesidades. Con frecuencia coloco mis redes y las retiro a punto de romperse. A veces salgo a cazar en medio de este elemento que parece inaccesible para el hombre y extraigo mis presas de los bosques submarinos. Mis rebaños, como los del viejo pastor de Neptuno, pastan sin miedo por las inmensas praderas del océano. Allí tengo una vasta propiedad que yo mismo cultivo y que siempre está sembrada por la mano del creador de todas las cosas. Mi cocinero es un experto preparador que destaca la conversación de estos variados productos del océano. Prepara una conserva de pepinos de mar que un malayo declararía sin parangón en el mundo. Una crema cuya leche ha sido suministrada por ubres de cetáceos y cuyo azúcar ha sido suministrado por grandes fucus del mar del norte. Y unas mermeladas de anémonas que son tan buenas como las frutas más sabrosas. Nota: al volver a revisar las credenciales del señor Cruzet antes de enviar. Okidoki. El alma del Nautilus.
Encuentra a los otros. ¿Dónde podría estar ella? ¿Dónde podría estar esta chica? Vamos a mirar por aquí. No pierdo nada. Estación del doctor. Ahí no tenemos que ir. Pero vamos a ir por aquí. Puede que sí. Puede que sea esa chica. Veamos. Better if I don't bother them. My presence here is never appreciated. Better if I don't bother them. Ok. My presence here is never appreciated. Better if I don't bother them. My presence here is never appreciated. Better if I don't bother them. My presence here is never appreciated. Better if I don't bother them. My Vaya. presence here is never appreciated. Vaya. Y ahora puedo preguntarle a ellos dónde está la muchachita. The Nautilus's core is startling. Okidoki. Pues hay que seguir buscando, ¿eh? Vamos a estar en la sala de descanso. A saber. Por aquí de luego que no está. Better if I don't bother them. ¿Ves? Porque My de aprieto presence ahí. here is never Con ninguno se puedes hablar. The Nautilus's core is startling. Sobrecogedor. Aquí la puerta no creo que pueda hacer mucho más. No, ok. Creo que mucho no se puede hacer aquí. ¿Esto qué es? Ah, que puedo salir. Claro. Pues a ver, ¿dónde podríamos ir? ¿Abusos estará? A ver. It's not the time for a sea trek. Vale. Vamos entonces a subir aquí. Y así es esta chica. It's me, Verne. Sorry, Verne. We're on edge. Ahí está. Perfecto. Don't worry about me. I understand. How are the reparations going? It's slow. Oxy recyclers are the worst part, but Suni is on them. The most critical issue now is finding that damn traitorous rat. And where is Suni? Why do you ask? I just wanted to offer my help. You don't distrust me, do you? Right now, I distrust everybody. I feel we are losing control of the situation. That's because you have been lucky enough to not have lived through the harshness of war. All of us are marked with brutal scars, inside and out. But you? Go back to your quarters and let us work. Go back to your quarters and let us work. Ok. Although recognizing it brings me chills, Nemo's mind is astonishing. The design of these suits looks like something from a fantasy. Pues sí, la verdad es que sí. Y están guapos, ¿eh? A mí me gustan, tío. Lo estás así como si fueras un pescado ahí, con esas aletas en los cascos y tal. Y esa The branquia. Oxy recyclers are on deck too. But before, I must find Suni to grant me access. ¿Y dónde estará Suni? Habla con Suni. Por Suni puede que esté en puente de mando. Veremos. I still have some stuff to do. Pues no. Parece que no va a estar en el control, ¿eh? No. I still can't decode Nemo's technology to send messages under the ocean. I'm still amazed that we can breathe under the sea, thanks Vale. to these machines.
Ya, tranquilo. A ver qué puede haber por aquí. Aquí no, pues nada, tú. Ahí podemos encontrar a Suni. En la armería. En la biblioteca. Vamos a ver la biblioteca. Que creo que no, pero nunca se sabe. No, por aquí no va a estar ella. O no me equivoco, porque está aquí, Vete a saber. Pero me huele que no, Cabina. Aquí no va a estar ni de puta broma, tío. Nah. Por el otro lado tampoco va a estar. Por el otro lado tampoco va a estar. 100% seguro. Entonces... Hombre, esto está bien, entre comillas, ¿sabes? Porque al menos te hace recorrer un poquito la vaina y todo eso. Pero... Air Room tampoco está aquí. No, aquí no está tampoco. Armory Dogs. Voy a coger el ascensor a ver dónde podemos ir. ¿Dónde podríamos ir? Aquí no está, desde luego. Que estamos ahora mismo es en el puente de mando. Bibliotecas, camarotes, tampoco. El taller de armería. Vamos a ir a la armería, a ver. Taller y armería. Ahí está Suni. Did you check the readings again? Yes, ma'am. 3 times. Quality of air is at its absolute minimum. I've repaired the oxy-recyclers as best as I have been able, but they are still producing monoxide. Are you sure, officer? The air feels as usual. Ma'am, I have thoroughly created this environmental management system by myself, and I certainly know when it works and when it doesn't. That last attack has fatally wounded it. Will it withstand to the island? Barely. But it would be mandatory to emerge more times to recycle air. The captain is ordered to keep surfacing to the minimum until we reach the island. Do whatever you can to keep them operational. Yes, ma'am. I'll do my best. Thanks. I'll be at the bridge. Keep me informed. Verne, shouldn't you be checking the capsules? Yes, that's right. Ahora. Hello, Suni. Maddie told me you were struggling with oxy-recyclers. I learnt a lot the last time I helped you. Do you need me? No! No one but me can touch my oxy-recyclers. God, stop distracting me! Look, Verne, I appreciate your offer, but I don't need your or Están anyone todos else's muy help. nerviosos, Leave me alone, please. Están todos súper nerviosos con el rollo. Están todos ahí nerviosísimos. God, they're losing their minds. Ya se nota. If I manage to sabotage the oxy-recyclers, I will slow them down. Nadine. She's the only one that can grant me access. I hope she didn't get infected by this collective madness. Vale, habla con Nadine. Nadine normalmente suele estar en el puente de mando. Ahí no me esté fastidiando por no decir otra cosa, porque Nadine normalmente suele estar en el puente de mando. I can't do more. How long will it take to get to the island? Let me think. Navigate through an area where no instrument works properly, where you can never see the stars because of the thick fog, and where we rely on a fucking stone to keep us alive. It will be a miracle if we don't end at the sea bottom. The most sensitive thing to do would be... There's no time. The nation is hot on our trail. Well, I can't assure you we don't end in a submarine ditch. That's a risk we face daily on this ship. You have your orders, follow them. Verne, what are you doing here? Shouldn't you be checking the capsules? Yes, sure. The thing is that I need Nadine to grant me access to the... Star C, isn't it? Yes, that's right. Very well, go on.
My God. Thanks for watching my back. You're welcome. I can't stand Adriel walking around like she had a stick stuck up into her ass. I'm exhausted. The milieu here is quite tense. Even Nemo seems deranged to me. Nemo was already deranged. Look at the Nautilus. Something tells me you are chewing the fat. What do you want? Me? Well, I need access granted to the oxy-recyclers. You have already discovered Project H, haven't you? Decir la verdad. Yes. Nemo must be stopped, at any cost. If we destroy the oxys, we will win time to think of a solution. Being caught by the nation doesn't bother you? One problem after another. Please, will you help me? You can count on me. Really? Seeing that you are different from the rest of the crew is a relief. O sea, Nadine lo I sabe. haven't slept for months because of that dreadful Project H. Everyone else accepted it without a second thought. It's a living nightmare. I'm so glad I have finally found an allied. And even more if it's you. Braving Grande, Nemo will Nadine. not be easy. Are you ready? I was born ready. You know I'm a curious bird, right? Well, one day I was nosing around personal files and I discovered that months before I was recruited by the Nautilus, Nemo wrecked the AES constellation, a ship crowded with Qué civilians. loco el Nemo Nemo. attacked innocent people? According to him, the American Empire often uses refugees as human shields. How horrible. I've been witnessing captains drifting for months. Each day he gets more deranged. He always has been a passionate man, but he has turned into a monster. We must stop him for the sake of everyone, including himself. Let's do it. We need an escape route. We will use the exploration submarine. I will lock the tiller to avoid them from chasing us. Give me access to the oxys. I will sabotage them to keep the crew busy while I dump the capsules into the sea. Let's meet at the Ictio's deck in 30 minutes. I have unlocked the access to the main oxy next to the kitchen. Cerca de la Hurry cocina. up. Date prisa, vale. Cerca de la cocina. Vale, sabotea los oxy en la zona de descanso. Mess room. Perfecto. Espérate. Zona de descanso. Núcleo. Literas. Camarote Verne. Vale. Entonces vamos a ir primero por la librería. Nos metemos por el camarote Verne, por las literas y llegamos a la zona de descanso. Vale. Yo creo que ese va a ser el camino. Si no nos encontramos a nadie por el camino, claro. Esa es otra. La vaina es poder bajar desde ahí. Porque la otra es meternos por el núcleo. Pero yo creo que nos dejen. No, pues no nos dejan, tío. Me caché en la... Ah, mess room por aquí. Pues por aquí sí se puede ir. Ah, ahora sí. Zona de descanso, ahora sí. Salut, Monsieur Verne. What do you fancy? No thanks. I was just passing by. Thanks for recovering the aluminum from Akos. We have power in these quarters thanks to him. I wish I could have saved Akos. But I arrived too late. A toast for Akos. May he be in a better place. Tómate una copa con Sara. Ajá. Chao, bello. ¿Y ahora hacia dónde? Ah, será esto, creo, ¿eh? No, pues no. ¿Será por aquí? Bueno, por aquí tampoco. Entonces hacia el otro lado. La Sarita ahí echándose su One High. Entonces su whiskazo. Como mandan los cánones. Es eso que tengo que... If I pull the filter, Saco el that will filtro, produce a provocaré discharge that will descarga nullify the todo whole el sistema de recycling reciclaje. system. I'm glad of having paid Pero, attention to David, what Sumi okay. does through all these months.
though it was easy. She only talks about her job. Vale, entonces la vaina es... Súper sencillito. Súper sencillo, gente. Suni Kyung, huérfana tras la invasión de la nación en Corea. Esta joven creció bajo su yugo opresor. Durante años vivió oculta en túneles, lo que la convertía en una experta en supervivencia y calidad de aire. Fue fácil para Nemo convencerla para unirse a la tripulación del Nautilus y luchar contra la nación. Desde que llegó al submarino ha mejorado todos los sistemas de ventilación, de gestión ambiental. Vive obsesionada con la pureza del aire. Su estudio de las algas es crucial para mantener la calidad ambiental que la tripulación necesita. Pocas veces se la ve relajada o disfrutando de la vida. Siempre tiene algo que hacer. Chica, relajarse, relajarse. I must get out of here. Vamos, vamos. Ve al laboratorio y sabotea los torpedos. Verne! What the hell has happened? I don't know. I was passing by and heard the explosion. Goddamn traitor is going to kill us all. Did you see someone? No. Nadine, we must emerge. I don't care what the captain said. If we don't surface right now, we will die from asphyxiation. Vamos a ver que no nos... Ahora que todos están ocupados, tengo la oportunidad de sabotear las cápsulas torpedos. Perfecto. Tenemos que ir al laboratorio, ¿era, no? Laboratorio, aquí. If I can overheat the circuits, they will render the capsules useless and can be safely thrown into the sea. Nadine, what are you doing here? We agreed to meet at the Ictio. Don't you realize yet? What? I got you on the opto recorders while manipulating the oxys. Sorry for cheating you, but war is war. Mon Dieu. You are the traitor. Oh. But why? Do you remember the Constellation? The ship crowded with refugees that Nemo wrecked? The same. My parents and siblings were among those Se refugees. quiere vengar de How Nemo. can you betray us to the No. nation? The nation is war. Verne, I'm sick. I can't stand being locked in here anymore. All these years, what have been good for? We achieved nothing. Only betrayal and death. It's time to try something else. Look at France. Wow, me She's quedé way loco, better under the nation's rule. Economy, security, technology. At the expense of turning every human being into a slave. Spare your speeches. The sooner the nation gets the flame, the sooner the war will end, and also the nonsensical death. Like my own family. No one is going to believe you. This room is filled with opto-recorders. Yes, that's true, but none of them works. You know, the attack. All in all, I'm sorry. It's nothing personal. Here, Captain, I have the traitor. Is that true, Mr. Verne? No! I am not a traitor. She works for the nation. That's preposterous. Let me keyhole him, Capitan. Why, Verne? Why did you do that? Project H. I found out about it in your office at the base. You shouldn't. You are sick. We live in a sick world. It's not a time of shades of gray. Project H is radical, but from its ashes, a fairer and more peaceful world will thrive. What gives you the right to take that decision? I'm not going to argue with you, Verne. Under normal circumstances, you would already be dead. But I need the iPad. I will not help you. Do you think I have never heard these same words before? I had methods to help you change your mind. Captain, your presence is requested at the bridge. Petrov,
Lock him in his quarters. A few days of isolation will help him to reconsider his options. And lock Nadine in the holding cell. Petrov, don't listen to him. Nemo wants to... Oh. Pack. Days passed without meeting the captain, but I could hear him. The violence he displayed while playing gave me a hint of how madness was overtaking him. As we were getting closer to the flame, it was more and more obvious. There was barely anything left of the Nemo I used to know and admire. Finally, after navigating through the turbulence area, we reached Ancestors Island. Sé que es Sudamérica. Ahí la I wasn't prepared at all for what I was about to meet there. Una llama de esperanza, capítulo 7. 7 de abril de I must get out of here, 1888. and before the captain comes after me. Vale, tengo que salir de aquí antes del capitán. Venga, pero eso lo vamos a hacer el próximo día, gente. Muchísimas gracias, amigos, amigas, por acompañarme un capítulo más de Nemo. Ya creo que este ya es el último. El juego está en 7 capítulos, así que este probablemente sea el último. Y eso lo haremos el próximo día, ¿vale, gente? Muchísimas gracias por acompañarme, amigos, amigas, en este nuevo capítulo de Verne. Un saludo muy fuerte. Cuídense mucho, denle mucho amor al canal si os gusta este contenido, con un like o una suscripción, es gratis. Les deseo que tengan un buen día a todos y todas, y a cuidarse mucho. Y no olviden, la vida es bella. Chaito.